Ramai warga Plus 62 keluhkan gejala batuk pilek. Dokter paru ungkap kemungkinan pemicu. Belakangan, keluhan batuk dan pilek ramai diperbincangkan di media sosial. Banyak warganet mengaku mengalami gejala hidung tersumbat, tenggorokan gatal hingga demam ringan yang tak kunjung membaik meski sudah berhari-hari. Ya guys, ini ada berita mengenai penyakit batuk dan pilek. Saya juga merasakan hingga sampai seminggu lebih tidak pernah sembuh-sembuh. Oke guys.